Ti bei bongx luc laaih, ti bei bongx luc laaih, guaav ninh i guaav ginh paaix, guaav deix ginh paaix hauv deix zorqv taaih jiv gen den jauv ninh laaih. Zuqc yaac zuqc nyeic jeiv gorx maa ginh huaax gorx, ginh gorx kaaix huaax jauv ninh laaih. Ginh gorx kaaix huaax jauv ninh laaih. Zuqc yaac jangx wuonc maaih wuonc laaih peix aqv, jangx uv uv kaaix huaax. Kaaix deix ginh huaax winh huaax maa laaih geh ninh aqv, geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Zuqc yaac daav guanh laaih, daav guanh taaih kiv daav cien laaih. Taaih deix daav cien maa laaih daaux houx aqv, geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Zuqc yaac daav longc laaih, daav longc taaih kiv daav cien laaih. Taaih deix daav cien maa laaih daaux houx aqv, geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Zuqc yaac fongx wangc laaih, fongx wangc, fongx wangc taaih kiv daav cien laaih. Taaih deix daav cien maa laaih daaux houx aqv, geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Zuqc yaac fongx wangc laaih, fongx wangc beiv keix yaauv beiv laaih. Fongx wangc beiv keix maa tin ni luc aqv, longc huv longc huv taaih cien dauh ninh laaih. Longc huv taaih cien laaih daaux houx aqv, geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix cien zorqv daaih guaav naaic. Geh ninh ziqc suonc gorx gorx deix daav cien zorqv guaav naaic. Orn jaa gorngv naaiv juangc jaa jauv, mbuo muoz mbuo gorngv orn nyei gorngv, laengz zingh laengz eix laengz zingh nyeic, laengz zingh laengz eix laengz zingh en, laengz liuh zingh en maaih gong-daqv zeiv-fun dorh dorc cuotv, gorngv zeiv-fun dorh dorc cuotv jienh douh, duqv norm ndiangx-bieiv orn jaa buix seix dauh a'hneiv, duqv norm ndiangx-mbaauh mbuo yaac mv zuqc nzauh, duqv norm jaeng-nqorngv zeiv-fun cuotv daaih dauh haih gorngv, duqv deix, duqv deix houx tin-fingx deic zongv daaih boux, duqv deix dui zornc duqv nyaanh dui, duqv kuaaiv mbiaangc duqv gorngv mbuo zornc duqv nyaanh mbiaangc, norm nyaanh mbiaangc, duqv baengx tin baengx dangv zeiv-fun gorngv hnyungv gorngv duqv hnangv, duqv baengx baeqc maa nzuangx zeiv-fun dauh dauh cuotv qangx, gaeqv diuh hlauv jaax diuh jouh zeiv-fun dorh dorc duqv jienh youh. Tin-fingx gorngv oix zanc nyungc yaac zanc, baac dauh oix youh nyungc yaac youh. Tin-fingx deic zongv njiec baamh ziux, njiec zuangx maaih jaa zingh zongv nzie, maaih jaa luoqc bungh zingh zongv ziux, ziux zingx ndiangx mienh orn seix jaa, ndiangx mienh orn jaa maaih naamh nyouh, naamh nyouh mbaih mbaih bingx taux yie, nouh gauv mbaih mbaih tengx zoux gong, haaix mienh corc korv zei nzoih beic laaiv, yietv njanc m'zing tiux zoux gong. Bun ninh gorngv sorqv yungh jai zoih camv youc camv, sorqv yungh dungx zoih zuangx buangv njoh, sorqv yungh ngongh zoih zuangx buangv laangh liuh, m'guv mienh corng nyanc yangh hingh, jiem nyaanh corc zei zornc duqv camv youc camv, nyaanh ongx mbaih mbaih biopv yangh hingh, oix saaiv jiem zingh yaac mv nzauh heix, oix saaiv nyaanh zingh yaac nyieqv youh, oix saaiv nyaanh zingh yaac nyieqv youh. Weic houc zanc daaih ziuc diu nzauh yieqv, feix gueix nzauh huaang, tingx zuqc zingh jaa muonh louc, luqc cuotv zaang, luqc wuonh, luqc buv gorngv baamh tin. Haaix joux gorngv daaih yaac mv zeiz waac. Mbev bieqc gorngv horh suiv torngx heuc, zuqc dui zuangx, zuqc dui zuangx doic, gorx-youz mienh nyouz zaiv kuaax gorx zuqc dui nzoih. Haaix joux gorngv daaih yaac horpc douv, mbev bieqc mbeix bing nyouz zaiv taan. Gorngv mbuo naaiv hnangv fai corc gorngv fai? Gorngv duqv nyei lorqc, mangc gorngv gorngv. Gorngv naaiv, dauh sieqv cuotv seix nyei jauv bun mbuo mangc. Kuaax yaang zepv zoix doh nyuonh dongz, kuaax liemh cuotv seix zoix buonv sin, nyunc zeiv taux bin binc sorv yungh, sorv yungh kuaax yaang hnyangx tin. Yietc zieqv binc daaix siex ninh puix, ninh hlo ziangv daic doix winh zuang, youc zoix jaax zuang, binc joux ninh tengx joux cun. Youc taux ninh dorng nzoih ziepc betv, nyanc jaa nzoih muonc zuangx ninh saeng, yie nyaangh yaac guaax kouv mbuox, yie nyaangh guaax kouv bungx ninh saeng. Taaih ong korv yienh yaac zoux ziouv, taaih gux mbaih mbaih zueiz weic nzoih, horpc bunh sou zuang doix duqv njiec, i tengx zoih zuang doix duqv tong. Binv mbuox haengh muic jaax cien taux, cing-jaa muonh louc gorngv nzoih cing, youc zepv nzoih dauh guaax sou liuh, leih ging leih tengx faaux nzoih cing. Wuic nzuonx jaaix duang koiv sou mangc, mangc duqv orn jaa dongh yietv hnoi, naamh mienh mbenc sorng saax, nyouz mienh mbenc cuotv jaax. Naamh mienh mbenc zorng-pou, nyouz mienh mbenc jiex ziou, nyutc zeiv taux bin bun in taux, bun taux yie nyaangh guangc nduoqc cien. Zuoqc cien mbaih mbaih zongc taux orn, yietc ziouv zingh nyienh zongc taux jaa. Youz zunc saeng-daauh zongc taux jaa, baeqc ziouv zingh nyienh setv saeng liuh, dongh do paaix hnyangx yaac dunh yunh, dongh do paaix hnyangx dunh yunh liuh, dongh ting mbaih duqv yuonh. Ziangh-yongc zingh nyienh zongc taux orn, jiex muonc ziouv nyienh horc yangc siou, ziouv nyienh setv mbuox dunh yunh liuh, ziangh-yongc zingh nyienh cingv singx daaih. Naaiv zaux buo sing sienh yaac taux, maaih dauh ih zieqv ziouc sienh tong, maaih dauh ih zieqv sienh tong liuh, zinh zeiv jiu sung norqc zuangx zienh, zinh zeiv jiu sung norqc zienh singx, yangh jaux caeqv gorx mienh kuv daaih, yangh jaux caeqv gorx mienh kuv cuotv, jiu baav sieqv laangh dorh nzuonx tim. Ziangh-yongc zingh nyienh zoux ndouc huaax zeiv, zuangx zienh siou liuh zuangx nyaanh zinh, zuangx zienh siou liuh nyaanh zinh liuh, zuangx zienh guei weic mangc guei daanh, ziangh-yongc zingh nyienh tuix zongc tuix njiec, tuix njiec buoz bin dingh bietv zeih. Benx ziouv zingh nyienh daaix nyuoqc cuotv, daaix cuotv nzou ting, zaamv nzaanx nzoih, jiex gorx weic zuoqc dunh yunh liuh, zorqv cuotv dongh ting mbaih duqv nzoih, ziangh-yongc zingh nyienh heuc zienh singx, zienh singx mbaih mbaih daaih laengz zingh. Zuangx zienh yiem liuh zongc guei dinc, zuangx zienh guei dinc mangc guei daanh, hmz yiem luoqc jungx zongc taux orn. Zoih jaa caux juov faaux dungz guh doic, dapv zaangc doic dauh mbaih mbaih zoih, youc ziepv ziouv bui daaih nyiemc cien. Ziouv bui nyiemc liuh cien nyienh liuh, zoih jaa kitv ziouv doix guh doic, kitv ziouv fienx doic jiex in taux, youc jiex yungh in luoqc zongc zaah. Daic hlo hiuv faix zoih siemv yiem, hiuv duqv liangc nyienh orn seix jaa, liangc nyienh orn jaa yaac mv ki buix, zongc torqv cing zaah ginv, binv mbuox cing. Yungh in cing zaah jiex cing liuh, binv mbuox mienh mienh daaih njaaux cien. Mbuo mienh korv zeih zongc doix orn, cing jaa goux laic zongc maaih dorng, youc nziex koi daaih yaac mv doix zaang. Haaix nyienh duqv haiz ih daanh siux, haaix nyienh daaih siux zongc koi zaang. Naamh nyienh duqv haiz tengx wuonh uv, nyouz nyienh duqv haiz tengx wuonh zaang, siux nyienh duqv haiz borng nyinh nyouh, borng lorh nyinh nyouh cingx ziangh zorng. Cox laic zien cox laic yaac mv zeiz seix jiem jaav zoqc daaih, seix jiem jaav zoqc naaiv zunh gouv. Yiem louc fuqv hei zunh gouv daaih. O, dorn nyei ong yiem jangx dong, sieqv nyei ong yiem jangx bai, ndongc lamc yangh fih buangh, saeng baanv yangh fih nqaai, gorngv-ziv youc mingh youc daaih gapv ziangh cai, dongh mienh gorngv wuov zien dongh peix jiem yaac dongh setv, ziqc dongh peix gangx yaac dongh sing, juov dongh ziepc nyunc nyei horqc heix, saa ciou buix zunc yaac njang youh. O, ciou buix ciou, zunc buix zunc, orn jaa buix seix suei mbuo nyunc, uv dienv daav luqc dienv, orn jaa buix seix suei mienh sienv. Hungh diex zueiz baac ging, doz-leiz bouh tin njiec, buo dauh hoh saeng dorngx mienh gox, buo dauh mienh gox dorngx yietc mengh mengh jien. Gapv mbuo i dauh ziangh mienh beix seix, ziangh jaa bingx dorngx baac zaih, jangv wangx fuqv gueix ziou zuonh, ziou naamh duqv naamh, ziou nyouh duqv nyouh. O, hitv daaih gorngv dingc baaih. Jangx jangx zuonx zuonx maaih jaa jaa youh loh, kuv kuv cuonx cuonx maanc maanc laaih. Yietc nzaangc weic dingc korv, korv mbuo ndiux o, korv naaiv bingx zuqc binc o, yietc nzaangc o, wuonx. Yietc nzaangc weic dingc korv, yangh weic haiz o, yienh louc duqv ndiangx naaiv nyanc orn seix o, jaa. Tin ndie o, nyanc nyanc dongh yietc yaangh o, ninh naaiv dorngc ziepc seix o, ciepv orn jaa. Baeqc biuv jiex tin maaih yietv doix, la'nyauv zanc suiv yietv sorng baih, dangh do biouv lorqc yaac njang ndaangc, sorng do biouv lorqc yaac njang youh, dangh jiu jaax koiv dorn jiex, sorng jiu jaax koiv yaac dunh yunh. Daaih mienh biouv oqv yaac njang ndaangc, sorng mienh biouv oqv yaac njang youh. Naamh mienh mouc cai jaa mouc ziouv, nyouz mienh mouc bou zinh mouc ei. Liangx mienh hnamv zuqc naanh doh seix, liangx mienh bangc gapv oix ziangh cai. Liangx zeix ganh gapv cai mouc mienh hiuv, dorng beiv gingc mbuo gingc njaaux cai, gingc njaaux gau. Hnamv taux luoqc cien zorh zoix weic luoqc cien bangc gapv cingx ziangh cai. Luoqc cien taux dorngh yaac maaih ziouv, binv mbuox muic mienh zoux ziouv ziex zueiz ziec gorn, muic mienh hnamv zuqc daanh zien louc, mbuox nzoih cing-suiv zueiz nzoih dorngh. Muic mienh cing-suiv ndiangx mienh mbuox, binv mbuox ndiangx mienh orn seix jaa, ndiangx mienh orn jaa oix horpc douv, ih duqv njouh njei nzengc benx wing. Ndiangx mienh horpc jaa zorh horpc eix, naamh nyouh mbaih mbaih doix ndiangx bien, nongh gauv mbaih mbaih cengx biouv cun, ndiangx mienh orn jaa yaac horpc douv, youc nziex jouh zei nzengc benx win, youc nziex jouh zei nzengc benx wangv, ziex dorh naanh cenx mouc jaa dingh, ziex dorh naanh cenx mouc jaa dingh. Hlo nqaang korv zei gorngv, yie muonz hnangv zaangh nangh gapv zunv, longc daaih gorngv maiv mingh. Taux maaih diev nyeic baaih nyei gorngv taux wuov mbuo orn jaa, mv diuh yaac gorngv nangc dorng, gorngv mbuo horpc fim horpc eix lorqc nor. Mbuo gorngv maaih jaa-dingh, mv horpc fim mv horpc eix, beiv taux gorngv jiex mbuo hnangv zaang, mbuo nanv zunv daaih. Gorngv naaiv deix dorngx yaac la'kuqv deix aqv, gorngv maiv nangc mingh. Taux wuov mbuo gorngv mbuo mingh gorngv bieqc mienh deic-bung mingh, gorngv zouv hnaangx, gorngv daaih taux an gorngv, weic diex meih oix, weic diex zouv nqaai, gorngv yie oix torng, naaiv deix yaac mv zingh yaac mv gorngv aqv. Gorngv deix mbuoqc naaiv bun mbuo nyiec guoqv bun mienh muangx. Naaiv gorngv, an jang gorngv ndaangc deix yiem dueiv, mv deix yiem gorn. Gorngv mbuoqc naaiv, dangh yiem mingh, dangh yiem. Gorngv yiem mangc gaax hnangv nor, yie ganh mbuox meih, mangc gaax longx, meih daaih mbuox mangc mbuo ninh mbuo. Yie ih hnoi gorngv ziouc waac taux ndiev mingh bun mbuo mienh muoz. Yie nziex maac wuov nyei, nyei liemh wuov, bauv yaac nzuonx taux naaiv daaih, naaiv ninh duqv jauv daaih ziangh hoc mbuo yaac bun jienv ngaanh. Baaix oc ninh. Naaiv yaac bun yie daaih oc, ngaanh bun yie daaih, yaac dongh meih camv. Meih mbuo muangx doic se yiem longx hnangv, muangx doic se gauh yiem longx hnangv. Yiem bung naaiv baengh baengh jiex lorqc, mv dongh naaiv guei loz jiex naaiv, daaih dongh nzengc meih nzengc maah. Wuov lorz nyaanh nzaaux kouv yaac daaih, daaih zoux lorz daaih, daaih zoux jamv yaac bun yie longc, yaac dongh nzengc meih camv. Yaac lauh haic mv haih nzengc meih fienx, zungv meih haih longx yaac mv longx fai yaac mv hiuv yaac mv haih meih fienx. Yie yaac mienh gox mienh daaih, ngorc yaac nzung yaac nyei wuov. Naaiv maaih laanh mienh naaiv hnangv gox mv longc lorqc, yiem waac yaac mv haih gorngv benx longc lorqc. Nor, gorngv maaih longx zungv muangx mv hiuv daaih lorqc. Naaiv daaih maaih laanh mienh yiem wuov, daaih gorngv, naaiv dongh zingh mbuo nziex maah, yaac mv daan mv nzunc, zinh ndaangc zoux yaac bun camv maaih camv haic, yaac dongh zingh maaih camv. Meih yaac daaih naaiv mingh, meih yaac daaih bun yiem bun naaic aqv. Maaih ziouc gong saqv zoux buonc. Gorngv dongh naaic naaic kouv yaac dongh wuov, naaiv maeqv daaih bun yie, yie longc, daaih maeqv la'kuqv maaih cingx meih, naaiv mingh naaic bun yiem bun naaic. Nor wuov, naaiv maaih, naaiv gorngv taux se wuov goiv fuqv, wuov goiv fuqv nziex. Yaac wuov zanc mbuo yiem jiex naaiv Mbaaix Song Bun naaic oc, naaiv Mbaaix Song Bun naaic, wuov baav gemh dongh jauv mingh, njiec ndoqv dongh jauv mingh. Naaiv maaih mbuo nyei muoz, ga'nyiec nziex, naaiv la'kuqv maaih cingx mienh daaih, zanc zaux njiec yaac daaih, wuov dorh jienv zaux daaih jienv njiec, lorz duqv aav nyungc kuv deix yaac daaih, bun deix yie nyanc. Daaih naaiv gorngv leih mingh camv hnyangx haic, ziouc buix wuov mv haih duqv buangh mbuo mienh muoz, mv baac ziouc daaih gorngv joux waac mingh taux wuov, bun mbuo nziex doic, wuov muoz-doic nziex doic mbuo duqv haiz mbuo gorngv zuangx jiex mbuo lorz zunc lorz nor, haaix kouv yaac oix zuqc maeqv daaih bun yie longc, yaac gong saqv zoux buonc yaac maaih longx. Naaiv hingv mbuo zuangx baengh hnangv wuom ndaauv, naaiv se maiv naanc. Gunv nyei Mbaaix Song Bun wuov daaih mangc mbuo i muoz, meih taux wuov, naaiv siang wuov i muoz, mbuo buo zauh biei zauh naaic, buo biei hmuangv naaic, mbuo korv-lienh nziex camv. Gorngv, meih baav gemh njiec ndoqv lorz zungv mbiauz lorz zungv nyungc yaac mbuo naaic, mbuo yaac gorngv korv-lienh nziex camv. Nor wuov, dorn kuv youz yaac daaih maiv maengc yiem daaih nor, mbuo gauh mbuo ganh yaac zoux gau, zanc wuov, zanc mbuo maaih mbuo maaih hmuangv mienh yaac bei. Yietc souv jienv la'uqv wuov naaic ga'ndeic dien lorqc. Gorngv wuov nyaanh wuov. Mbuo maaih mbuo hnyouv ndaauv, gorngv waac yaac mbuo gauh nyetv doic. Yie daaih jangx jienv mbuo zingh nyeic daaih mv la'kuqv, jangx jienv mbuo mienh minc lorqc. Daaih jangx jienv mbuo mienh minc daaih mv haih la'kuqv mbuo. Aeqv, yaac mbuo mv haih nzuonx fai haih nzuonx nor, Nzuonx nzunc gorngv naaiv ganh mangc, nzuonx nzunc gorngv naaiv ganh mangc, mangc yie mbuo maah. Naaiv yie mbuo wuov mienh muoz cingx daaih dauh dauh zoux sou nzuonx. Naaiv maaih 4 hnyangx fai wuov mangc gaax, naaiv yaac hnyangx jomc aqv. Naaiv gauh mbuo caux daaih wuov, wuov se gorngv waac taux jienv mingh maaih wuov, wuov ziouc mbuo i hmuangv, taux wuov maaih dorc mbuo muangx siang mbuo i hmuangv. Mbuo zoux sou nzuonx naaiv daaih njaaux zuangx mienh muoz. Yie mbuo mv maaih la'kuqv mbuo zungv, wuov zanc naaiv zungv yaac ziangh jienv, ih zanc yaac wuov, mbuo yaac bun naanh longc nzengc daaih, mv la'kuqv mbuo zungv, mbuo hnyouv laanh ziangx laanh, ziangx jienv, duqv lauh camv maaih zoux sou nzuonx nzunc ga'naaiv daaih, mbuo yie buatc dangh. Yie gox haic loh, yie 70 lengh aqv, 73 loh. Zanc naaiv maaih lamh naaiv zoux hmuangv nyungc aqv. Mbuo nziex doic, mbuo yaac naaiv la'kuqv nyei, mbuo mv la'kuqv nyei zungv aengx daaih buang yie yaac bun cuotv naanh yie longc mbuo buang yungh gong zoux buonc yaac zoux duqv maaih ndaauv, hingv mbuo buang nzomc bun naaic buang jueiv, buang biauv, naamh ngorc bun dauh buang biauv, maiv zueiz maiv naanc daaih zoux zoux oc. Mbuo loz-hnoi nzoih yaac laanh ziangx laanh, yie gox haic nzunc naaiv maiv hnamv cuotv waac gorngv, haih oix gorngv camv nyei lorngc waac naaic, oix gorngv camv mbuo mienh muoz, gorngv camv nyei yaac naaiv ziangx mbuo gorngv waac naaic, gorngv naaiv zorng zoux fai zoux wuov, haih zoux longx zueiz yaac longx, longx mv zueiz yaac guangc. Hnangv nor hnangv, se gorngv hnangv nor, goiv nziex mbuo, goiv mbuo, liouh nyouv ziangx nziex oc, zinh hnyangx mbuo nzuonx mangc gaax, ninh mbuo haih nzuonx nor mbuo nzuonx nzunc ga'naaiv daaih. Liemh mbuo muangx ziangx mbuo hmuangv wuov, yietc zungv nzuonx nzunc ga'naaiv daaih. Taux nitv nziex, nitv nziex maaih yaac daaih, oix zuqc nzuonx nzunc baav ga'naaiv daaih wuov, deic-bung dauh yaac gorx-youz daaih nzuonx camv aqv. Mv buatc zuangx hmien, yie haiz orv maaih nzuonx nzunc ga'naaiv daaih, mangc zuangx nzuonx wuov. Mv nangc longx, mv nangc longx yaac yie yaac naaic gaax mbuo, Yesu zoux nyungc, maiv zoux nyungc, gamh nziex zinh seix, corc naaiv mingh mienv dorn, corc mingh mienv dorn corc buo dauh, buo dauh corc longx lorqc nor mbuo buov naaiv faah ziepc beu la'zuoqv wuov faix nyei wuov, mbuo ninh mbuo bungx mbuo maaiz deix, maaiz deix mingh mienv dorn oc. Taux jiex daaih gauh fuqv mbuo, eix mbuo, muangx fuqv mbuo, daaih mbuo longx saah, longx zuqc muangx waac oc. Oix zuqc muangx waac, oix zuqc korv-lienh mienh maah. Se nor, se mbuox taux mbuo zoux sou nzuonx aqv. Gorngv taux mv liemh se bun jienv nyaanh yie se dorh laengz zingh, fu'jueiv se longx nyei. Faam ninh wuov beiv puix ndau wuov ninh deix diex. Youc diex buangh naaic hmien duqv wuic buangh. Faam ninh beiv puix youc nzoih jiex liuz oc, youc diex gueic naaic yiem yaac mv wuic oc, naaic buangh. Bun nyaanh yie mbuo yaac laengz zingh mbuo haaix dauh nzuonx youc nzuonx. Yie mbuo gorngv ninh gorngv, diex 73 mv zeiz loh, 70, 77 hnyangx loh. Se mbuo tongx mbuo, mbuo daaih zoux zuangx mienh. Nor yie gorngv deix dien, laengz zingh taux deix nyei wuov gorx-jouh mbuo, laengz zingh taux wuov gauh zoih mbuo, meih zoih naaic zoih mbuo yietc zungv, caux zinh gux mbuo, mienh muoz doic dauh dauh duqv deix nyei wuov bun zinh hmeiv nzuonx daaih bun deix nyei wuov njiec bun yie zeiz bun hmuangv doic haaix dauh zeiz yie laengz zingh mbuo camv oc. Deix nyei yie dongh wuov heuc Uv Fuqv nor wuov, wuov maaih deix mbuo dongh wuov zanc mbuo buangh jiex doic mv baac yie faix ziangh hoc wuov mbuo janc mv hiuv duqv aqv. Ih zanc yie deix nyei hlo daaih mbuo zieqv mv duqv mv bei. Nor se laengz zingh oc, mbuo maaih ziangh hoc mienh muoz doic duqv buangh. Yie naaiv deix nyei wuov fim hnangv liuz mv gaax maaih ziangh hoc nor nzuonx daaih nziaauc oc. Laengz zingh camv dongh wuov duqv bun nyaanh wuov oc. Nor bun ninh mbuo gorngv ziangh hoc maaih jienv hnangv oc. Nor laengz zingh camv. Laengz zingh aqv, mv yie maaih laengz zingh meih lorqc bun nyaanh yie laengz zingh oc. Naaiv gorngv aqv, deix naaiv, fiepv mbiaec la'haaix, yie mbuo taux naaiv sopv dorngx daaih loh. Ih ndau. Norm ziangh hoc taux naaiv laangz buatc, taux naaiv laangz buatc mienh muoz-doic se a'hneiv gau, longx hnyouv gau. Daaih, daaih duqv lauh, daaih duqv go. Diex naaiv, meih mv guangc. Ih zanc haqv jienv naaiv ndau wuov jung, jung nyei orv. Samv nyei jung. Yie mbuo ih ndorm ih zanc cuotv taux naaiv daaih. Mingh an jienv, an jienv taux ndien jienv mingh tov mbuo, tov mbuo yaac butv tun naaiv, meih ganh yiem dorh dorn dorh jueiv se meih bungx duqv yietc dauh maaih yietc Yie mbuo taaix deix mbuo nyei fangx mingh mangc. Yie mbuo daaih duqv go gau, hnamv gau mbuo jangx gau mbuo king njang njang nyei daaih. Zoux mbuo se mienh zoux jienh nyei, cingx daaih mienh mingh naaic, zoux ziouc maiv hiuv yaac. Wuov ndau maaih dauh daaih lorz nyaanh naaiv. Mv dauh. Longc gau ninh auv ndortv mi'aqv. Ninh daaih lorz naaic mv duqv naaic, lorz duqv mv duqv hiuv. Maiv haih lorz mv duqv lorqc, maiv dauh oix mbuo. Ziangh daaih mv nzueic, mienh oix, ziangh daaih maiv nzueic. Mv dauh gengh, dauh gengh maiv auv. Taux ninh nyei cie dauh ninh cie lorh. Daaih youz daaih nongx. Die heuc Yauh Liemh, nduov heuc Zaih Liemh. O, kuv mbuox, kuv mbuox. Yie mbuo naaiv ndau, mbuo daaih saam mueiz nyei mienh, buangh zuqc yie mbuo daaih nziaauc. Longx henv mienh muoz, yietc zungv mienh muoz. Longx henv mba'juov mbuo. Jangx deix youz mbuo naaic yie haaix daaih? Yiem Việt Nam daaih. Naaic Việt Nam nyei mienh. O, wuov zanc mbuo yietc zungv yiem naaic orqc. Mbuo mv baan mienh aac, mbuo deix mbuo haih, Facebook naaic nor mienh deix mienh gox mienh naaic mv haih. Facebook mbuo longc naaic mbuo daaih mangc gorngv waac gorngv mingh. Ndau naaic wuov Ceng Tong Youz ninh dorn, dorn wuov Ceng Tong. Hnangv bieqc biauv, bieqc biauv mv haih njiec mbuo gorngv nyungc lorqc, meih mv haih zuotc ih hnoi naaic hnangv ndau saan mbuo ceng mbuo naaic ninh mbuo haiz mbuo gorngv nyungc naaic ninh mbuo oix mbuo haih. Cuotv zuqc nyei nor fai oc? Longx naaic, maaih doic, naaic doic hemx. Dorh jaax-zei maiv jaax-zei waac daaih haiz tov nzunc. Mbuo naaic maaih jaax-zei camv, ndau da'laatc ndau maaih jaax-zei oc. Gorngv waac ga'naaiv maaih yiemc naaic, ndau gorngv cuotv gorngv maaih faaux wuov jiex ga'mangh jiex nyei gorx nyei nyaam nyei dorngx wuov bung, mienh naaic, ninh zungv benx yietc mungv mienh ganh. Wuov jiex maaih norm, mv baac mbuo yiem naaiv mingh mv baac taux, maaih norm saengv, maaih saengv naaic, mungv naaic, norm mungv naaic daaih mbuo mienh ganh. Mienh ganh nzengc mi'aqv. Liemh wuov zoux gong, liemh wuov zoux janx-gong yaac daaih mbuo mienh ganh. Mv maaih janx zaangc, mv maaih dongh mungv naaic ga'naaiv. Yiem Lai Châu saengv. Yie mbuo yiem haaix benx mbuo benx nzengc, hnoi jiex jauv-muong jiex daaih, zorng haaix daaih zorng hungh jaax nzengc. Suiv hnoi daaih naaiv gorngv lueic. Yie naaiv domh lamh benx gau, maaih ga'nau, maaih ga'senv naaic, nqa'fei m'normh duqv hiuv yaac m'zuqv duqv. Naaiv zuqc nyaam nyei fu'jueiv. An haaix, an haaix za'baaix. Chuẩn bị một tí, chuẩn bị đi vô sàn này. Chuẩn bị đi vô sàn này. Hả? Ờ, chú Thành về này. Chú Thành về đi vô sàn. Uống không ngon không? Đấy, chú hỏi Hải Đăng nào. Về Hải Đăng đi học chưa? Hả? Hả, về Hải Đăng đi học chưa? Mbuo coc cuotv da'yietv naaic, bun gauh yietv da'yietv. Maaih nyei, huaav loz-laangz zanc naaiv daaih maaih mienh camv nyei, mbuo gorqv biaux cuotv camv nyei lorqc, biaux cuotv daaih liuz maiv dorngx zoux nyanc mbuo daaih nqaang nzengc. Bieqc naaiv daaih maiv dorngx zoux nyanc, daaih gorngv janx nzaeng duqv dorngx yiem. Mbuo daaih lueic mv daaih nqaang caux nduov maaih daaih cung guaih doh naaiv. Naaiv daaih maiv maaih deic-bung lorqc, naaiv daaih maiv haaix laangh dorngh naaiv, yiem tov gau ndongc wuov. Mbuo loz-hnoi daaih, loz-hnoi daaih hnangv nor lorqc. Mbuo haiz oix zoux norm liuh yaac maiv dorngx zoux, haiz tov gau. Naaiv caux longx lorqc, mv zeiz muoz-doic laangh baengh. Jauv janx-zuov gauh mbuo daaih muoz hnoi daaih. Hnangv deix baeqv hnoi nzuonx duqv la'div mbuo. Mbuo nyaam nyei, nyei maa daaih jauv nziex aengx juonv jienv mingh mv maengx. Ninh sic laangh ndun bun zanv maengx se nzuonx luonh. Hnangv mbuo jiex kuaeng banh jiex ga'sie zorqv mienh houc zuqc jienv bung hnoi lorqc, ga'sie diuv. Ziux deix liuz daaih yie mbuo ziux meih aqv, daaih maaih caux ninh mbuo liuz yie taux meih ziux deix. Nangh. Ih hnoi mbuo maaih kuv ziangh hoc orqc, caux jienv Meiv Guoqv mienh muoz, Janx-Taiv mienh muoz daaih taux naaiv 3 nienx norm laangz wuov, yuoqv, duqv dorngx, sopv dorngh laangz duqv buatc deix nzunh nyaam mbuo, ziex dauh dorc mbuo, zuqv taux naaiv dorn mbuo. Nqaapv liuz dih hnoi mbuo Meiv Guoqv mienh muoz yaac se zeiz, Janx-Taiv mienh muoz daaih norm laangz nziaauc. Naaiv ninh mbuo gengh se mbuo yaac ziangh gox mv baac mv maaih ziangh hoc gorngv haih duqv buangh. Ih hnoi duqv faaux buangh. Ih hnoi naaiv siang-hnyangx hnoi duqv buangh wuov mienh muoz-doic yiem naaiv zuov daaih, muoz-doic yiem camv haic oc. Longc hnyouv haic oc. Naaiv daaih zien siang-lauv deic-bung, suqv dorng laangz. Muoz-doic daaih yaang ga'sie buatc ninh mbuo muoz-doic yiem bung naaiv gengh ndortv naanc dingc aqv. Daaih yiem daaih zungh guaih doh doh dauh maaih fuqv maaih loc. Se laengz zingh muoz-doic daaih yaang. Nziex maah, longx maah. Nzaangc cuotv siqv naaiv ninh cuotv jienv aqv orqc. Oc, mbuo gorngv waac naaiv gorngv aqv. Ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc nyei ni taux naaiv daaih, caux jienv naaiv muoc mbuo yietc zungv duqv yiem naaiv zuqc wuov dorh deix ninh mbuo nyei, fangx dorh deix ninh mbuo nyei ba'sin mingh taux ndiev mbuo deic-bung mingh bun ninh mbuo mangc. Ih hnoi yie mbuo gengh zien taux ninh mbuo dorngx daaih. Nzueic gorx ninh mbuo naaiv wuov, mbuo Janx-Lauv mienh yietc zungv domh nzoih Janx-Lauv mienh mv baac mbuo mv buatc jiex ninh mbuo nyungc la'houc. Ih zanc ninh mbuo taux norm laangz naaiv ninh mbuo gorngv Supv Dorng Laangz nor, yiem naaiv, yiem naaiv Sam Niex, Sam Niex Mungv ga'hlen mv go. Deic-bung nzuonx taux meih gorx-doic mbuo nyei deic-bung, Janx-Guoqv deic-bung se bun mbuo gorx-doic maaih fim maaih suov lomh nzoih longx henv. Laengz zingh oc. Longx henv, hnyangx baav daaih yaam deix yie mbuo muoz-doic. Zungv jiex siang-hnyangx gorngv yietc zungv duqv njien-youh aqv orqc, yie duqv lorz zinh lorz nyaanh jiex hnangv duqv nyaanh camv. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv. Dorn mbuo yietc zungv. Ninh mbuo taux naaiv Saam Niex deic-bung ninh mbuo jiex hnyangx baaix hnyangx, ih zanc baaix hnyangx. Tov tov se meih sen ziepc jaaix hiaang wuonh, dongh sou yaac duqv zieqv zaangc yaac daaih, sen zouv yaac jiex, zouv yaac daaih baaix nzuonx. Cin ninh gorv zaiv maac ninh fin doh, dongh tov se doh nyuonh zaangc, dongh doh nyuonh zouv, dongh baaix nzuonx kuaah gorn wuonh wuonv kuaah weic ziepc loh ninh dorngh ziepc cietv ziepc betv. Baaix nzuonx ziangh naamh yietv doix ziangh youz yietv sorng maaih cai maaih doix, baaix nzuonx ziangh cai ziangh doix longc cai longc doix. Baaix nzuonx ziangh cai ziangh doix loz ninh, baaix nzuonx njang fing njang sokv, baaix nzuonx zaangc mienh ziepc zangv, zong mienh ziepc zangv, haac mienh ziepc zangv, ndongc tin taux loh, ndongc deic dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh. Ninh dongh biei gueix ndapv bieqc sienx mingh sienx fuix, zorqv siouv ziepv jiem youc siouv ziepv nyaanh. Jouh jiem duqv jien, jouh zeqv duqv zeqv, haengh ninh dongh bung yaac leiz, naamh bung fai bung baqv bung se yaac leiz, dungx zoih se cui nzuonx mienz, baaix nzuonx se mienz jouh jai zoih, baaix nzuonx se mienz zeiz, m'guqv baaix nzuonx mienz corng jiem yaac baaix nzuonx, baaix nzuonx njang fing njang sokv, yietv leiz baaix nzuonx taaix yaangh njang fing daaih, yietv leiz baaix nzuonx daaih taaix yiem njang fing njang sokv daaih nziex. Baaix nzuonx se cin ndongh fuqv buonc, maanc ndongh fuqv buonc, baaix nzuonx fuqv buonc, zoux liangx zoux leiz, biouv cun gaengh zuangx fuqv buonc, baaix nzuonx cin ninh gorv zaiv maac ninh fin doh, jouh zoih saeng-eix fuqv buonc. Zorqv siouv ziepv jiem youc siouv ziepv nyaanh se fuqv buonc loz yienh se baaix nzuonx se zuiz naamh yaac hlen zuiz niouh yaac njang fing njang sokv, baaix nzuonx ei laangh dingc fuqv bei loh. Tong doz tin fuqv baaix nzuonx deic fongv baaix nzuonx tong doz in guoqv deic guoqv maiv guoqv liaauh ing. Jauv se taux naaiv kangv leiz dauh, yiem corng yiem zoux leiz dauh baaix nzuonx cin ninh fin doh jiem yaac zoih. Ninh dongh biei gueix Iu-Mienh zeiv-fun, setv zeiv-samv mi'aqv, lauh Iu-Mienh, ninh dongh biei gueix zeiv-jouh jien duqv jien, jouh setv duqv setv. Daaih nyei zeiv-jauv-zei gorngv wuov zeiv mienh mbuo, Iu-Mienh zeiv-fun oc, baaix nzuonx zeiv-fun, diex liuz sienx ninh sienx fuix nzuonx daaih cingx mienh daaih cui liuz oc, mv dauh duqv jiem duqv nyaanh nzengc. Zorqv siouv ciepv nyiemc, youc siouv ciepv nyanc, baaix nzuonx cin dongh, cin dongh cong-mengh, maanc dongh cong-mengh, cin dongh jiem zeiv, maanc dongh jiem douh, cun ei, baaix nzuonx daaih yietv, baaix nzuonx daaih nyeic, baaix nzuonx daaih faam, cin bienx, yaac cuotv maanc dongh buoz nzai. Gong-zoh zuangx jien zaangc daanh baengh maa, njiec daanh baengh zungx, zungx zong zuangx sin zongx dorngh buonv zouv, naamh horngc nyouz horngc buonv zouv, nyouz zouv jien zouv loz weic nunc weic jaa-fin. Jiem ninh buonv fuix ih daaih, jiem ninh zong, jiem faix fuix, tov ninh mbuo hiaangx, hiaangx zeiv mbuo naamh, naamh baqv naamh mbuangz, daaih naamh fuix niou, zeiz maiv duqv Taiv-Guoqv. Ziouc zeiz mienh muoz gauh zipv baaix nzuonx cin dongh, maanc dongh ei, baaix nzuonx nziouv naamh nziouv nyauv fuix muonc, bieqc ziouc cuotv, bieqc daaih gaengh zuangx, ziouc zoih seng ei faaux, baaix nzuonx zaangc mienh buonv, caax mienh, zeiz ziepc zaangv, mv baeqv mienh hlo ziepc zaangv, baaix nzuonx ziepc zaangv, baaix nzuonx mienh mienh, zeiz cin dongh hauv buang, maanc dongh hauv buang, cin dongh jiem zeiv, maanc dongh jiem douh, baaix nzuonx daaih yietv daaih nyeic daaih faam, cin bienx duqv sai. Guaih gaax oc. Tov laengz zingh. Zuiz douh. Zatv zatv daaih, yie zatv. Dengh youh naaiv ninh zungv saeng nyei yietv oc, haengh taux ziouc loz nyienx win oc dauh. Nziex guoqv lorz Iu-Mienh naaiv haengh taux nyei guoqv lorz juangc jienv lorz baac naaiv dinh naaiv fuqv buonc lorz daaih. Ndapv mienh oc, sienx mienh naaiv baengh orn nyei nzaaix oc, jaax jaax houv houv lorz fuqv daaih oc. Naaiv gorngv deix, o, yie naaic mv benx ni gorngv daaih mv kuv muangx naaic. Meih gorngv kuv muangx yie laaix. O, yie naaic jiex mv benx ni gorngv meih haiz liuz naaic. Mbuo nzuonx ndiev mangc gaax, la'zieqv duqv duqv. Taux daaih mingh auv muangx. Dangh mbuo caux yie mbuo nzortv ndau wuov, nyaam mbuo caux jienv yie mbuo nqaatv daaih. Wuov, Duqv dongh nyei. Nyaam se nzueic yiem nqaatv deix, yie zorqv guaax. Zuqc caux ninh mbuo nqaatv deix fangx naaiv, ninh mbuo yietc zorqv yie nyei zorng zuqv an jienv liuz se daaih benx mangc maiv nzuonx huaav yietc goqv bun deix mienh muoz, jomc zong jomc zouv yaac maaih mienh muoz cien-ceqv, gorx youh youz, da'faanh juangc diuh fingx aeqv, daaih buatc liuz se daaih maaih nyei jauv-siqv longx oc. Naaiv yie mbuo zuqv aeqv, ganh zuqv nyungc lorqc hnangv. Hnoi sai yietv, ninh hnoi sai nyeic, ninh mbuo yie yaac maaih mienh camv hengv. Mbuo duqv dorh meih daaih caux yaac caux ndau wuov mienh haic, yie samx ninh mbuo daaih dengv taaih wuov. Gorngv yiem naaiv norm Zeiz maah, zeiz jienv. Nzoih hopv daamv diuv, laengz zingh camv gorx mbuo daaih zong bun taux dangx nzuonx taux biauv, bun ninh longx henv, yietv zoih nyei mouc naanc oc. Ih hnyangx daaih, dih hnyangx bun daaih. Daaih liuz, nyei se laengz zingh oc. Naaiv youz, yie mbuo yaac yiem go nyei, daaih taux Taiv-Guoqv, lorz jienv Taiv-Guoqv nyei mienh muoz, caux jienv yie mbuo nduov wuov yietc zungv daaih buangh taux mbuo Saau Nuoz nyei mienh muoz. Ih zanc yie mbuo duqv benx se longx hnyouv camv haic, nduov wuov, duqv buangh liuz, caux jienv gauh longx jiex yie mbuo aengx duqv buangh naaiv mbuo duqv hnangv mbuo gorngv nor mbuo loz-hnoi mbuo zaangc ong-taaix nyei mienh naaiv, buangh jienv Việt Nam nyei caux jienv mbuo liemh mv gaengh duqv buangh doic, buangh doic caux jienv aqv. Mbuo benx yietc biauv mienh aqv. Fingx mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo benx yietc biauv mienh. Mbuo nduov wuov yiem go yiem fatv, benx daaih caux jienv Việt Nam nyei mbuo yaac yiem go nyei daaih taux buangh liuz mbuo benx yietc biauv mienh. Janx naaiv ninh maaih gapv-jaaix nyei, mbuo Iu-Mienh maaih gapv-jaaix oc. Yiem haaix yaac mbuo nyei mienh mienh muoz muoz haih mienh. Mbuo yiem naaiv nyei mienh yaac ndapv bieqc siang-hnyangx, nyanc yietc ninh biei gueix, ong-taaix zoix ndaam zoix goux zoix gumv mbuo mienh dingh haengh wangc aqv. Feix gueix baengh orn, caux jienv Việt Nam nyei mienh muoz mbuo yietc zungv fih ndongc oc. Mbuo mienh lunx mienh, mbuo ndau wuov nyei bieqc siang-hnyangx liuz, mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc fu'jueiv gu'nguaaz-fun fun-faqv dauh dauh maaih wuonh maaih mbaeqv ziux mbuo yietc hnyangx biei gueix naaiv, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc mienh gox mienh maaih siouc nyuonh ndaauv, mienh lunx mienh doqc sou duqv zieqv nzaangc haic. Naaiv gorngv nyungc mbuo m'sieqv nyei yaac fih hnangv oc, maaih siouc nyuonh ndaauv oc. Bieqc siang-hnyangx yie yaac lorz duqv haaix nyouz loh. Nyaam doic mbuo, mbuo nyei gu'nguaaz-fun yietc zungv aqv. Laengz zingh camv, mbuo daaih naaic gengh se maaiz jienv lai maaiz jienv nyungc daaih. Mbuo maiv haih caux yie mbuo nyanc naaiv doqc cunx mienh nyei lai. Mv zeiz, mbuo mv dungx maaiz, maaih yie mbuo cuotv deix lai-jaaix bun. Lai-jaaix, lai-jaaix hnamv jienv mbuo daaih nyanc lai-jaaix benx haaix nyungc lorqc. Mbuo gengh daaih taux Saau Nuoz, mbuo lunx deix naaic mbuo yaac duqv dorn yaac nzueic, duqv sieqv yaac nzueic oc. Ganh bei, ganh bei. Mbuo deix gengh haih gorngv duqv waac kuv muangx nyei oc ih hnoi. Saau laangh horngc nziaauc hnangv. Maiv auv mi'aqv, bueix njiec ndortc ndortc yiem njaah hnangv oc. Deix ih dauh youz hnangv Việt Nam daaih gorngv waac yaac hnangv deix dauh youz. Gorngv waac haih gorngv haic. Deix nyaam mbuo, deix sieqv mbuo, mbenc yie mbuo ziangh hnoi oc, yie mbuo taux daaih ga'sie mangc ninh mbuo mbenc tangx yie. Yaac ga'sie nyanc hnyouv mangc nor zouv hnangv. Mbuo ganh maaiz daaih liuz daaih, mbuo ganh zouv ganh nyanc naaiv lorqc. Mv baac se maaih ninh mbuo mbenc bun yie mbuo nyanc, laengz zingh haic. Ndortv jienv zinh nyaanh ziex dorh nyei daaih lorz yie mbuo daaih taux se buatc waaic buatc jomc hnangv nor, se nzuonx mingh se liouh ziangx deix gorngv naaiv la'guoqv mienh jomc. Mv haih gorngv haaix nyungc. Ih zanc mienh mv haiz jiex mienh waac. Daaih guaih gorngv deix bun laaix waac daaih, zien haiz mienh mv zeiz, janx mv zeiz. Zeiz loh, zeiz mienh loh, zeiz haic loh, zien haic loh.